Amere motle wa ena tshebeletso ya ratang jwalo radio ho Cheletsane motle ke a kena ke a o dumedisa tsatsing la kasheko e le Sontaha bekeng dumela hle hohle mo e ka bangoleng teng amere motle ena tshebeletso go hlomphile ka o tshwalo wena momamedi motle ena tshebeletso he ka haro sena studio wena motho motle ha ke tsamaya ke le mone tsatsing la kasheko amere motle ena tshebeletso ntse ke tsamaya jwalo le wa feme ntate mokoto metapelo ka ka mahole kae re go dumedise metapele ke dumedise le ba mamedi lapeng mono dumelang ba mamedi ke o taba mamedi motle wena tshebeletso o lokile letsatsing la kasheko he wena motho motle tate popedi tsa lesiko ho lokile he empa hey ntwa ya lwana wena mo mamedi motle wena tshebeletso empa ha re tla qoqa ka o tsholo he wena mamedi motle wena tshebeletso nna ka lepitso ke mabotsho dumela hle wena mamedi motle wena tshebeletso letsatsing la kasheko ke ame ke tsitsitse ke ntse ke re fela wena motho motle Jeso ke morena maemo ana a dumela kapa a sa dumele motho motle ka o tshwalo ke re wena o tla bokwa ka o sa feleng ka o tshwalo na motho motle re hatela pele tsatsing la kasheko ho yena tshebeletso ya hao e ratang jwalo radio go Cheletsane motho motle taba bokoto taba di etsahetse mohlomong ke rata ho ibeha jalo fela hore ditaba tse ngata ntho tse ngata di etsahetse gore ka nna konyana ena fela nyane yeo re reng kapa e leng hore nna ke thola ke sheba jwale nthwane e le tlwaetseng ho e bua mona hore jwale modimo o nka kereke ya hae back o e khotlisetsa matsong a hae ke kore ka matsomang ke ntho e re reng e hle ka re ho etsahala jwalo mme ka re modimo jwale o nka sa qeke kereke ya hae makutlo ja fela ke dumela hore batho ba ntse ba ya ba phaphama mme ho mpang ho etsahala ha batho ba phaphama batho ba batla moya o halalelang o rene ka hare ho bona mme ha moya o halalelang o rena ka hare ho motho yeno o fumana protection ya moya o halalelang le dithapelo tse batho ba di etsang mabatho hobane batho ba rapela hona jwale ba bona le bona hore ntle le thapelo re ke ra ehlola ntwa ena e re keneng ka hare ho yona o ntso sa lebale hore re tswa malapeng a fapafapaneng re le batho a mang malapa e re tswetsweng ka hare ho ona ke malapa a baloi moo ho neng ho louwa teng
mme le ha se ba furalletse lefatshe lena le ka kwano ba re sile le tsona dintho tsena tsa boloi. Re iphumana re setse le dithokolosi, re iphumana re setse le dikatse, re iphumana re setse le dintho tsena tse neng di sebediswa bakeng sa boloi. Jwale ke ka hoo o bonang malapeng a mangata bana ba hola ka thata ka lebaka la tsona dintho tsena, hobane ba sa lauwa hore jwale re siya lefatshe lena le ka kwano salang le ntse le etsa sena le sane. Ke mona moo fumanang batho ba kgutlelwa ka ditoro hore motho tla ba lora rakgadiae kapa mangwanae kapa nkgonae kapa ntatae moholo, bo malome jwalo ka hara malapa, a mo fa se itseng hore a tswelle pele ka sona. Moya ona o qala hona moo. Jwale ntho e tla o makatsa ka moya o, ha hona motho a hlaphollang moya, ha hona motho a hlaphollang neo ya motho. Re na le ntho tse pedi fela mo. Ke moya le neo. Ntho tseo tse pedi batho bana ba di nyadisa, ba di etsa ntho e le nngwe. Ha se ntho e le nngwe. Ke bona bothata bo teng maphelong a batho. Ha ke bue ka taba ena ya moya, moya o tla ka ditsela tse fapaneng ho latella hore na o hlaselwa ke moya o tswang kae, le hore na ke moya o jwang. Ke ntho tse pedi moyeng. O hlaselwa ke moya o jwang le o tswang kae. All right. Jwale ha re tla ka neong ka mo, neo ya hao ke neo eo tswetsweng ka yona. Neo ha e sokodise motho. Motho o sokodiswa ke baloi bakeng sa neo a nang le yona. All right. Phapang ke eo. Hobane batho ba ona le batho ba tholang diprofeto ba re motho ena o sokodiswa ke neo ya nang le yona, e tlamehile e etsahale, jwale ke ka hoo a nang le mathata ana. Ntho e tla o makatsa ke ya hore batho ba dineo ha se ba ka menahana le mehlala, kgale ba sejelletswa batho ba dineo. Ba sejelleditswe dilemo. Motho a ka o balla hore ntate, nna ke sokodisitswe ke neo ke le dilemo tse 10, ke na le dilemo tse 50, ke ntse ke sokodiswa ke neo. Kgale dilemo tsena dipakeng tsa dilemo tse 50 ke sejelletswa ka hara dikereke. Ha hona motho a nepang neo ya motho. Ka mantswe a mang, ho na le ntho e kutlwang o e bua mona e bohlokwa. Re tlatla mono ntho reng ha hona motho a nepang neo ya motho. Empa mona ntlha e kutlwang e le ntlha e kgolo haholo ke ya hore neo ha e sokodise motho. Motho o sokodiswa ke moya. Ona o itseng ke taba hore na o tswa kae, ke moya o jwang. Hey, kukwele ntlha hantle. Ntho ya moya ke ntho ya baloi. Ha o ntso thwa motho o sebelletswa moya, ho tsekiswana le baloi. Kore batho bana ba reng ba mo sebelletsa moya, ba be ba le kgahlano le baloi, haeba ha se baloi le bona. All right. Eba ba o initiator. Ebe jwale ba o sebelletsa go ntho ena ya bona e sebetse. Athe ha ile neo yona ha ena third party, ke dipakeng tsa hao le moya o halalelang. All right. Ke neo e dutse le jwalo, ha e hloke rula. Ke bana mo reng ha hona motho ya nepang neo. Ha hona motho a nepang neo, hobane neo o tswalwa le yona. Mme neo ke talente. Mme neo e tswala ditalente.
batho ba nang le neo ke batho ba ditalente, ke ba bitsa bo jack of all trades. Hobane motho eno a ka o makatsa, ha ona ntho ka e beang ka pela mahlo a hae ebe ya mohlola a qala le go kopana le yona. Motho a nang le neo o bona ntho ha nngwe mono o mmontsha yona, o tla etsa ntho eno a ba etse le ho feta wena motho o ntso o mmontsha yona. Motho a nang le neo ha rutwe, ha kenywe sekolo, o a ithuta yena ka ho sheba se etsuwang, mme ebe o tla se etsa a ba se etse le ho feta ka mokgwa se etsuwang ka teng. Ka motho ya nang le bokgoni bo boholo haholo. Ke neo gore nthwena ha e sheba, ha a kwala mahlo, o bona tsela ya tlamehang hore a tsamaye ka yona, le hore na nthwena o ka e phethele, o tlameha ho e phethela jwang ho sena moprofeta. Ha ke re dinthong tsena kaofela tsa di etsang, ebe nka be ke fositse hankare ho ya ka mokgwa o utlwang tlhaloso ya ka teng, motho ena ka mokgwa a tlo etsang dintho ka teng o di etsa ka tsela e kgethehileng, ka mantswe a mang ka tsela e special, e unique, ka tsela e itseng. O e nepile. Motho wa neo ntho e nngwe le nngwe a e etsang e ikgethile. Ha re tla ka sekgoeng, neo ke motho eno o thwang ke genius. Ke neo eo. Jwale lentswe genius, ha re tla ka lefatsheng lena la semoya, re re ke neo. Hobane genius ke motho a etsang dintho tse mohlolo bona ba hae sale. Hore na motho yo dintho tse o na ithuta tsona kae, motho yo dintho tse o na di bona kae. Ha ke etse mohlala metapelo wa ka, ke etse mohlala fela ke re ha re bue ka ho kgabisa, ke etse mohlala ka ho kgabisa, ke re ho kgabisa ho ntsona le batho ba tsebang ho kgabisa. Jwale motho ena yena a ka bontshuwa hore ho kgabiswa tjena, empa wane ya nang le neo ka tsela ya tlo etsang ntse le ntse ntho e le nngwe, empa eno ya hae e tlo kgetheha, ka mantswe a mang e tlo bonahala e le special ka tsela e nngwe e makatsang, gore ke batla utlwa hona mono e le unique ka tsela ya teng e unique eno, e ikgethile. All right. Koro ho tshwana le haeba jalo ka ha o hlalosa, o tla be a entse ate eno ka mokgwa e entseng ka teng pateng. Ate a entseng nna le wena ntse re ntse ate e tshwanang, empa ya hao e be le unique. Okay. Kore e kgatlisa le none e feta ka tsela. E bontsha gore motho o na le neo ye. Motho enwa o na le neo, mme neo eo e tswetse ditalente ka hare ho motho enwa. Jwale ke ntho e baloi ba e batlang, ke ka ho ba lelekisanang le batho ba dineo hore ba ba rue. Mme ha ba ruile batho ba dineo, ba sitisa batho ba dineo ho ka phetha morero ona e ba o tletseng hodima lefatshe. Hobane jwale ba remote-uwa, ho na le motho a ba laolang. Ske la etsa tjena ka nako e itseng, etsang tjena ka nako e itseng. Jwale batho bana ba kgathatswa ke neo, hobane neo ha ena limit. Motho wa neo ha lauwi. Motho wa neo o hloka free movement, ha o morui. Ka mantswe a mang motho wa neo, kutla e tibile nthwena ha ntse ke enwelella ho nna ka mokgo o e hlalosang ka teng. Ka mantswe a mang motho wa neo ke motho e leng hore ke etsa mohlala, ha ke etse mohlala fela ka ngwana ka lapeng ya nang le neo, ha no emela hore ho thwe etsa se itseng ka tlung ka moo.
o santse a tlo ema yena a tseba hore ho lokela gore a etse se itseng. Haebe e le mohlomong garden, ha emele hore a jwetse hore a etse garden, o santse a bona bohlokwa ba hore yena a etse garden eo, mme le ka tsela ya tlotlang a etsa garden eo e tlotla e ba ye kgethehileng. Ntho e nngwe le nngwe ya motho wa Neo e kgethehile. Wa bana sefofu a se bone. Empa o tla utlwa sefofu haeba le sebakeng se dintho tse entsweng ke motho wa Neo, so botsa hore motho a na sebetsa mona o kgethehile. Kore Neo ke mpho e leng hore motho e ka ba setholo, motho e ka ba sefofu, empa o kgona ho connecta ka moya le motho a itekanetseng. Ha ke re mohlala malapeng moo, batho ba phelang le batho be leng difofu le batho be leng ditholo, ba ke ba shebe batho bano gore na batho bano ba jwang. Ke batho ba unique bao. Mme batho bao ba na le kgetho. O ka ipotsa gore motho yo ke sefofu a bone mara ha a tlisetsa dijo o a di hana hobane di sa tliswi ke motho yenwa e ka wa mmona ya tlaetseng ho mo fa dijo. Le ha o mo tlisetsa metsi, o tla o jwetsa hore ke batla metsi a tlisitsweng ke nyeo. Kore connection ka moya, o a bona motho eno ka moya. Ke Neo ntho eo. Ai, ntho e tibile eno ka mokgo ke utlwang ka teng. Kore ntho eno e tibile e sentse empha hore batho ba nang le Neo, mme kore ke ya utlwisisa jwale le hore even ka haro kereke, ha moruti a sa tswa tseleng, o sheba pele batho bana ba nang le Neo ka haro dikereke. Ke batho ba feng? Hona le batho ba etsang dintho tse kgethehileng. O fumana hore e ntse e le moetapele ka hara kereke motho enwana, ka tsela eo a etsang dintho ka yona. Le ka hara kereke hona le batho bane be leng hore ha ba jwetswe hore tsamang le lo lokisa ka hara kereke, empa ba bona bohlokwa boo. Hona le batho bana ka matsamang impha hore ke Neo ntho eo. Ke ka ho moruti ha loya ka hara kereke, ho bonwa ke batho ba nang le Dineo fela. Batho ba senang Dineo ha ba mmone moruti eno hore wa loya. Le matemona ha le teng ka hara kereke, a bonwa fela ke batho ba nang le Dineo. Ke ka ho baruti ba loyang ba batla ho capture batho ba nang le Dineo. O mpolella ntho nngwe mona, kore ke hlokomela ntho e nngwe ya hore mohlala fela hore baloi ba ka bana le mona fela ka hore ka bokgoni ba hao bonang le bona, mohlala hore fela o so o leka ho ikhaela ntlo, ebe bana le mona o wa seo, ebe ba tla batla ho stakisa bophelo ba hao ka lebaka la dinthonyana tse jwalo. Mosebetsi wa baloi ko tsekisana le Dineo tsa rona, ho sa kgathalatse hore Neo ya hao e producer ditholwana tse jwang. Mosebetsi wa baloi ko re fasa maoto le matsoho re ske ra prosper bophelong. Ke mosebetsi wa baloi o. Ke ka ho baloi ka hara kereke ba leka ka hohle hore batho bana ba nang le Dineo ba ba bokaelletse, ba ba etse di-prayer warriors within the church. Ebe bona ba tla rapellang, ebe bona ba etla ba profeta, ebe bona ba etsa mosebetsi o tlamehang go etswe ke moetapele, hobane re mona ka yena. Moetapele ha di etse dintho tseo, ho na le batho ba ba sebedisang hore ba tshware lona ba kereki, e leng di-prayer warriors. Kereke ntse ding ba re ke ba profeta ba kereke. Ke batho ba Dineo bao.
bana ba nang le moya ke nnete ba hlaselwa batho ba nang le dineo ka hore ba kenyetswe moya, hore ba tsebe ho ba tshwara ka hore ba tsamaye ba lo sejelletswa moya ona. Ho tla tswa fela ona moya o sejelletswang ke moya o jwang mme o tswang kae. Ke ne ko etsetsa mohlala di-showng tse ileng tsa feta hore moya wa Mondao ke moya o tswang Mandaung, mme wena wa feta ka tsela ebe o thulana le moya ona, ebe moya ona o so o ama hobane o la sesetswa wena tlhahong ya hao, wa kenywa tlhaka ya boloi. So tlhaka ena ke yona e amohelang moya, ke yona e amohelang moya ona hore moya ona o kene ka hare ho wena, ebe moya ona o so o sukudisa. Ke mona mo o tla thwa tsamaya o lo sejelletswa moya. Jwale ho tlo tswa gona moya ona ke moya o jwang o tswang kae. Ke ka hoo o bonang batho ba sejelletswang moya ba thwasa, mme o tla thwase seprofeto, a thwase modiki, a thwase Mondao, mathwaso a thwase sefaha se itseng le se itseng. Kore ke mathwaso a sa feleng kaofela. Mathwaso ano ke meya e fapafapaneng e motho enwa a channelwang ho yona hore o tlameha ho sebetsa ka meya ena. Yane e re botsang hore na ke moya o jwang o tswang kae. Hantle haholo. Jwale ka motswa mona ka mokgwa e hlalositseng o etsa mohlala hore ke moya o tswang Bondaong, o bo re mohlala ke moya wa Bondao. Jwale hape ha o e hlalosa hore ke moya wa seprofeto seno, moya wa sefaha, moya wa se o bitse o mona se ba re ke modiki intse le moya lo. Alright, e tsena digata tsena. Re motlana tsena tse ba metse jalo radio kgosheletsaneng. Mo ntho di tsalang teng. Re tlo khotlela tabeng ena moya hanyane fela ke khotlele wena morao. Bekeng e fetileng re ile ra utlwa jalo ditaba tse neng di pitsitse ka pele mo eleng hore re ne re le ra utlwa jalo hore ntate TB Joshua ka mane ka Nigeria kuno ha sa phela. Ke go la ga jalo re tata re bua hantle ka yona bekeng yona ena e re tlang ho yona. Ke la ka tsa ho utlwa fela hore na maikutlo a ke a feng bane ke tsa mohlala Bishop Madonna na le teng mona, mme hana le teng mona na o re kana kwana ya mo o la hlawa hanana le taba eo ya hore o hlokomele pele mo haibo ya mo ya ba le yena o re ha fitla kwana moya wa hae wa hanana le TB Joshua. Ama ikutlwa o ke a feng ha ile mona ho etsaetse sena se etsaetseng? Hey, taba ya TB Joshua mabatho ke taba go fela dimpa di etsahala hole le rona ditaba tsena batho ba ka di utlwa ba kekeng ba di utlwisisa, empa boloi boya ka di level, empa ho salang boloi ke boloi. Taba ya TB Joshua ke itsebile ha ke tswa toronkong nna ha ke fitla ka ntle ka mona. Ho no sona le moya ho nna ona e ke netefatsang ka jeno lena hore ke moya o halalelang, hobane moya o halalelang o sebetsa tjenana o a rejecta meya e sa nepahalang e batho ba e sebedisang kapa e batho ba tsamayang ka yona. Ana moya o halalelang ka mokgwa le matla ka teng o rejecta motho a le America o le mona o sa mo tsebe le o mo tsebe ka o mo sheba televisioneng fela mono Moya o hanana le yena, moya o bo hanana le motho eo. ai Kore wa utlwa ntoko botsa yona. ai
Hai e re ke etsetse momamedi mohlala. Ntho ya moya ke ntho e matla haholo, empa e se moya o halalelang. Le moya o halalelang o matla hobane le moya o halalelang. Ke tlo khutsetsa batho morao. Ha ba ipotse batho gona hobaneng ba ne ba tshwariswa di-radio le di-television, empa motho a mamela motho a bua radiong kapa a le televisioneng. Right. Ye mong motho ha e tshwara television, tlase ya moya ono e be mokapa a bawa A le ka tlung. a le ka tlung. Motho ya no bua le televisioneng. Motho ya no bua le televisioneng Ke moruti hore momamedi ke tlo rapela tshwara television ya hao. bona le America. O re momamedi ke tlo rapela tshwara radio ya hao. Exactly. O re momamedi tshela metsi ka galaseng ka mono ke tlo rapela gona jwale. Jwale moya wo o matla le go bolaya motho mabatho. Motho o bolaya a le ko malenti. Wena o le Lesotho mona. Motho a le Zimbabwe kwana a o bolaya le Zimbabwe kwana ka moya. Uwe wena re na le wena mona o shwe tu. Re be ro pate. Ha ba fitla ba profeta kapa batho ba nang le dineo ba re motho enwa o wele ho rona mona mara ha shwa. Moya wa hae o teng mo leng teng. Ke sebopeo sa moya ka mokgwa ke lekang ho hlalosa ka teng. Jwale hommeng ke re ne re tla tabeng ya TB Joshua. E sale ke tsebile taba ya hore TB Joshua ha se mohlanka wa modimo ka 2002. Ke jwetswa ke moya wona o sontso o sebetsa le nna ka nna hobane nna neo ya ka e boima haholo e rejecta motho di tloa fela. Ha e re le hore impha chance neo ya ka. Ha ke kopana le wena fela e o raya fela ho fedile. Ke a utlwisisa ntho e buang. Ha o ka etsa a tjena ke a utlwisisa. Ho na le momamedi ya nkutlwang hona ke ka ditjela. Ke utlwisisa hantle. Alright. Jwale neo ya ka la ra TB Joshua di tloa. Ke ne ke na le nako e ngata ha ne ke tswa tronko ne ke sa tshwana le ntho tse ngata. Ebe ki a batlisisa ka neo hore na ke ka lebaka lang motho yo ke sa mo tsebe le o mo tseba. Ebe moya wa ka wa moraha. The very same Holy Spirit ya khutla ho nna ya re ha kgethwa ha se yena o sebelletsa mmuso wa lefifi. Bona ke South Africa TB Joshua o Nigeria. Nna le Bishop Madonna re tseba no tloa 2000. Ya re moruti a ntsa ne sentse e raile batho ba ngata le yena Zondo moya o halalelang o renang ka hare ho nna o la moraya le pele ke ka pala mathaba hore ha se yena. Boma 2008 mo ne ke sa mmone ka lihlo leno Zondo gore ne ke bona motho e mong fela wa di healing ha ke tsebetsetsa o kae le hona. Ana kana kono setjhaba le batho ne ba dumela ba bona matla a sebetsang ho yena. Ana efangadi ye mabotjho ke ne ke ntse ke rera le pele ke pala mathaba ba bangata batho ba ka ba commentang be sale ke kopana le bona nna ke bua taba ena hobane hohle mone ke tsamaya teng nne nke ke ka qoqa le wena ebe ha ke ame ditaba tsa tumelo hore na o yeme kae wena tumelong.
ebe ke batla ho netefallwa hore na mabotjho ho ya ka wena o mmona jwang. Jwale ka fumana hore batho ba haella ba nang le dineo, batho ba na le moya ha bana dineo boholo ba bona, ba nang le moya ba na le dineo ke bana ba tsukutlwang ke moya o halalelang hore ho na le moya o sa nepahalang o ba ammeng, empa boholo ba batho ha bona dineo, bona le moya. Okay, ona wa di ha ke retle mona pele hona le mo ke yang teng re ya ntonyena moya go tlotebe haholo. Now ke tsa mohlala fela ka motho ya tshwanang le TB Joshua. Hangata re bona batho ba ileng hore ene ile baetapele ba neng ba tsebahala ile mohlala fela ba profeta ba baholo, ba neng ile kore dinkgege tabeng tsa tumelo, eba ba ruile nakong o fumana hore bana le ene le kereke e kgolo, empa hangata ebe batho ba jwalo re bona ha ba tsamaya lefatsheng ebe ho sala ho sena letho. Kore ha ke re ho sala sena letho, dintho tsane tsa nang le tsona ebe di tsamaile kaofela ha o sana letho. 1 2 ke tsa mohlala o fumana hore kereke se le empty, ha hona le motho a kenelang ka hare ho yona, empa nakong o fumana hore ntse le kgolo kereke e eme le jwalo. Seo se etsuwa ke eng? O kore ka hoba o soya mono ke late taba ke ena. Batho ba rwetseng e ka ba ka hara tumelo, e ka ba ka kgwebong, ke ka ho ha ba siya lefatshe lena ho ba le lentswe le hlahang ka hara setjhaba hore hei nyeo a shwa a tsamaya le dintho tsa hae. Okay, lentswe leo ha le qala le hlaha o tsebe hore motho eno na rwetse. Ha hona ntho nngwe baruti mona, ha o bona baruti bana le maphutho a mangata, ba thola diphallelo ho tswa batho mekotleng ya batho, ko hobane ba rwalletse senono se ba leng ka hare ho sona. Isitana le motho a nang le kgwebo, haeba a rwetse ha shwa, dintho tsene di kgutlela mo di tswang teng hobane o na di adingwe ha se tsa hae. Haeba o fumana kereke e ntse e eme e tswella, ko hobane motho enono a tsebile hore ha shwa o tlameha ho bosona le ba bang ba initiatang ka hara nthwena a leng ka hare ho yona. O ka sheba ka dikerekeng, o thola moruti wa shwa, ha sa shwele ho thwa mohlahlami ya hae e tla ba lona letawa lona lena. Ka nako eo ngwana moruti wa tawa ntate kwana le Bibele ena ke a kgola ha re a ka e bala a shebisitse tlase, ditlhako di shebile hodimo. All right, empa o tla latwa ho thwa ke yena bohlahlaming. Ka ho tshwanang le ka boreneng, borena ba hao bokeke ba tsamaya ba lo fuwa motho e mong, ho tla thwa motho ena ke yena a tla tsosa ntatae, a tsosa borena ba ntatae e ba morena, mme wa initiatiwa le yena ka hara kingdom. Di teng di-rituals tse etsuwang a fuwe borena, ha tlo itataisa, o tla tataiswa ke borena bono hore na borena bo be bo sebetsa ditaba tsa borena bo ka tsela e jwang. Empa ka hara dintho tsena tsohle mabotjho tse sale di tshwere maphelo a rona, ke ka ho ke reng batho ba Modimo moya o halalelang kona fela o ka re fitlisang mo re batlang ho fitla teng.
ya ntlheng eo ne ntse ke batla ho tla mono ntlheng ena o e buang ha o re moya o halalelang ke ona o tlang hore fihlisa moo re batlang ho ya teng ka mantswe a mang ke utlwile morao monana e hlile ntse o hatella hore ha re batle moya o halalelang jwale ho nna morao ntjena ho kgutla haholo hore batho re batla memeya empa memeya re batlang ke e feng ke e tswang kae jwale ka mantswe a mang o hlalositse memeya ka mokgwa e hlalosang ka teng hore moya wa eng jwale hona empha ntho ya hore memeyeng ena kaofela haebe re kene memeyeng eno re na le mathata hobaneng moya ka mantswe ha re a batlana le moya o halalelang re nkile memeya e meng ke mathata ana a haesale mabotjho hobane meya eo e a sejelletswa le yona jwalo ka moya o halalelang empa moya o halalelang o latela melao le melawana o isebelletsa ka hono fela hore o hlomphe melao le melawana ya moya o halalelang badumedi ba itseba melao le melawana ko bane batho re se re iphapantse melao le melawana ya moya o halalelang jwale ebe re balehela dinthong tsena tse tshwarehang moo re tla tsosetswang bafu hore re ka rana dikgwebo tsa rona ka bafu hona le dikgwebo tse batho ba di ranang ka ntle ka monono ba sebedisa dithotsela jwale hey bua nthong kereke ka sia morao hore hona le dikereke tse emeng ka batho ba ka bafu kore ho rwala ho a tshwana hore na o rwalletse kereke o rwalletse kgwebo ba bang ba rwalla le ho bina artist fela tje o nana go motho eno lentswe la binang ka lona ke la hae a theke la mofu ya neng a tseba ho bina o tsositswe kwana ke yena a binang ka hare ho motho eno ha o etse taba eo ya mofuta oo babedi o motla tshebeletso ya hao e o e ratang jwalo radio go sheletsaneng ka mokgotte ba dileng ka teng ngwana mabedi ya motla wa ena tshebeletso hona le mo pele nka ya ntlheng ena ke nanang hore ke ntlha kgolo ya letsatsi hona le ke kopa ho botsa fela hore dingaka ke hobaneng ha dia nkile ka utlwa dingaka tse mmalwa mme di bontsha hore di tshepe dingaka tse ding ka mantswe a mang ha baya ba ilo kopana ke tsa mohlala moketeng wa dingaka ba sebedisa meriana e ba itshireletsang ka yona kgahlano le dingaka tse ding hore dingaka tse ding di ske tsa ba etsa hampe gore ke ntwe ke utlwile nna ka ditsebe tsa ka ho batho be leng dingaka be ntseng ke ena le ho kopana le bona ke ipuela re iqoqela le bona ke hobaneng se hlalosa eng ke taba ya matla le di-kingdomo tse fapaneng mathwasong mona ke mekgahlelo e fapaneng mme ha e lekane ka matla moketeng wa dingaka a kare dingaka baloi ha re kgone ho ba supa di teng dingaka tse loyang ba bang ke nnete ba kene ka hara bongaka mpa ha ba tsebe hakalo hore ntwe ba keneng ka hare ho yona qetelong ya letsatsi matla a yona ke boloi ba ntse ba dumela fela hore rona nna ke kene mona hore ke batla ho thusa batho ba modimo
ba nang le mathata. Jwale dingaka tseo tse jwalo ba di betsa, ho na le lentswe ba re manyeonyeo re lo ipha yena moketeng wa mabotjho man re batla mo betsa hore a hlabe hlohlodingwane tle re mmone hantle hore na gobela ena ya hae ena e mo file tsona na di felletse wa lekwa kore ke entertainment ho bona, ba tseba hore ha re ya meketeng mona re lo betsana ke hona mo ho testwang matla teng. Haleng kwana mme wa ka o na mpolella hore mme wa hae ha ba sa hola Bethlehem kwana dipolasing tsa Bethlehem kwa e ne ra o entswe mokete wa dingaka mono no ho no bapalwa ka liru tla bona maru a kopana fela fatla pula re fatla le dume o tla le tswa ka bafukeng ka man ha le khutlele ba betse le bona bare hey re mo fositse kapa re mo nepile ke papadi mpa motho tla ba shwele o ne le tswa ho mokoto ga tla ga mothora nana re ke manyana o tla re khona ha le khutla le feleng shape le lahle fatshe jwale boloi bo ntse bo le teng le ka jeno ho ja ho so sa sampolwe ka maru empa ba tla o betsa ke ka ho tla thola go batho ba ile meketeng ba khutla ba hlabeile ebile ntse ba tlotse ba lo gona ba o tluwe ke mang o tla utla sentse ba qhilela bana ba bang ka thoko ga iskala ba palla ho mokoto hallo e khutla monyako all right gore se ba hlokometse hore a etse tshwereng ke nna di matla ho feta tsa bona. Ke yona papadi eno fela ya baloi ba iketsetsa ka rona. So sena se bolela hore ka mantswe ha ke mametse taba tsa hao sena se bolela hore baruti ho bolelang hore ba bang bongata ba bona ba ntse ba ya dingakeng hore ba ile ho nka matla teng, ba bang ke dingaka na ko bolella ke re ba thwasa masiu mona le sa tsebe lona. Ke ka ho o bonang re haellwa ke baruti ba tsamayang fela ka moya o halalelang, hobane moya o halalelang mabotjho o rejecta meya e sa nepahalang mme boholo ba batho bo tsamaya ka meya e sa nepahalang. O bona batho ba ya ka hara dikereke ntate ba kentse ka hare ho bona ka mona motho a apere ha o tsebe ka hare ka mona o tlamme mabanta o tlamme dikomana o tlamme meferefere na kaofela mpa o ya kerekeng ho lo hapa meya yena e leng hore e ya halalela e renang ka hara bana ba Modimo haholo ditalenteng moo. Ke tsetse ke hore bo dituku kapa bo mme haholo o tla fumana ke ntse tuku e bona go ke ntse tuku ka mona marona le nngwe ka hare ka mane sa tlamehang ho hlahella bo di ka o thola o ke itse ka tiba mara ona le tuku e patileng ka hare ka moo. Hantle majority baloi mona ke batho ba bomme ko go le botho la bomme ha le loi mabotjho le khutla mnyako bontate re a balwa ba baloi gore bontate ke batho ba sa tsotelleng a bana taba ba sebediswa fela ba wa palangwa ka bona ba fofa ka bona bosiu mona bua hodimo le tlase ke ntho e o bonang banna ba bangata ntate ha o ba sheba ba kgathetse ba be ba kgathaditswe ko bane ba palangwa ke baloi ha bana phomolo motho ha roa thewela tepelletse ntate a kgathetse a sa tse gona o kgathatswa ke eng athe baloi ba mo palame bosiu bona kaofela batho ba bomme boholo bo ya loya ba bang ba sebediswa ba bang ba ile ba tseba hore bona ba loya. Le ha o sheba gore diphuputsong tse re di entseng ho tloa 2012 ha ne re qeta ho tejelwa Thethe FM e ne le tsona tseno tsa boloi haholo hore na hantle baloi re ba bona jwang, hantle baloi ke bo mang,
hantle bana ba sebediswang mesebetsing ya boloi ba tseba hore ba sebediswa kapa ha ba tsebe na. E re ko atametse. Batho bana ba o tla fumana bana le ditoro tse strange tsatsi le tjhabang le dikelang. Ba hlaselwa ke baloi. Ba bang ba hlaselwa, ba bang ba sebediswa. Literally ho sebediswa. Ba fitla ba banke ba tsamaye le bona. Jwale ha batho bano ba tla ba tlo re fa ditaba, ha re ba kgolwe hobane re robetseng kaofela. Jwale wena o kgutla o tlo go jwetsa go tswa America. O no fitla neng America, o ska tlo ka hlanyetsa. E a etsahala ntho eno mabotjobotjo, ke ntho e teng e etsahalang. Ke ntho e teng e etsahalang. Ye mong motho a o jwetse gore re tswa Mount of Zozo go ska re tlela ka ditaba tsena tso re tlelang ka tsona tsa Mount of Zozo hobane re ntse re robetse le wena mona. O ile neng moo? Jwale bothata be re nang le bona ke hore batho ba borona ba tlameha hore ba ithute ka lenaneo lena la radio kgotšheletsaneng hore ditaba tsa boloi ke nnete di teng, di a etsahala. Ha ngwana a tswa kore hape batswadi ke le kgothalletsa hore bana ba lona le ba botse ha ba tswa borokong hore na ba tswa ba lorile eng. Hobane re iphapanyetsa ditaba tsa boloi, mme re ka fumana lesedi ka bana ba rona. Jwale ke kgothalletsa batswadi hore botsang bana le wena mme le ntate ha le robetse, ha le phaphama hoseng mona o ntso etsa sweetheart o robetse jwang, hai la ke robetse hantle, o lorileng. O botse mosadi ya mabotjobotjo, o lorileng. Kore ka mama ske rang ka ditoro hanyane. Bona ntate ditoro dikotsi. Mara e re ke tle mona tabeng ya hore na hodima ditoro tseo ha re qeta ho lora ditoro, re batla ho lo utlwisisa toro ebe re lo consulta ka lebaka la ditoro. Re tena re batho ba bangata ba kene ka hara memmeya e itseng ka lebaka la ditoro. So ka mama o lorile toro, wa tsamaya o lo consulta ho batla ho tseba hore na toro ena e bolela eng kapa e hlalosa eng. Ebe o ka re motho ha lorile toro ha o le jwalo a consulte a etse jwang ha toro e mo ferekanya? Ke bua ka moya o halalelang, mme moya o halalelang ke dikarabo tsa maphelo a rona. Ha le dumelletse moya o halalelang hore ebe wona o le tsamaisang ka hara lelapa, ha o hlokahale le lo consulta ho botsana hono hore na le lorileng, bana ba lorileng. O so study-a ke research ka boyona ya lelapa la hao. Dintlha tseno di ngola fatshe. Ke a o jwetsa mabatsobatso ha beke fela o tla bo tseba hore ngwanena wa ka ena baloi ba moetela. Kapa ngwanena wa ka o normal. Kapa mosadi ya ka baloi ba fofa ka ena bosiu. Kapa monna ka baloi ba fofa ka ena bosiu. O tlo tseba hobane ho rena moya o halalelang. Moya o halalelang ke dikarabo tsa maphelo a rona. Ai ke o taba mamedi motla yena tshebeletso nya ratang jalo radio kgotšheletsane ntse ke na le ntate Mokoto ka Rosena studio. Bona motho motle nna ke mabotjobotjo ka lebitso. Ke thapelo ke mahala wona mo mamedi motla yena tshebeletso ka utlwa ba hlokolosi haholo ha e tlabaneng. Mabedi motla yena tshebeletso ba nahle ba rutwe thapelo o rapele le bona o ba fohle ka thapelo ke mahala o rapela wona mamedi motla yena tshebeletso. Tara Mokoto taba ke ena dibekeng tsa ho feta o bo bua ka ntate mona yeo neng o bua ka ena o re ke ntate Kgotso Sethuntsha. Jwale ke utlwisisa hore
ka mogone le hlalosa ka teng mona ha ntse ke mametse ditaba mona ho radio Kgotjheletsane mona le bontsha hore batho ba tshwanang le bo Bishop Zondo ba ne ba ya ho Ntate TB Joshua ba tlo mona ba Nigeria ho lo lata matla ho Ntate TB Joshua. Now o bua ka ntate ono thwe Ntate Kgotso Sithunsa o mo bapisa jwang Ntate Kgotso Sithunsa le motho ya tshwanang le Ntate TB Joshua because ke motho e kutlwileng hore le di-politicians di mo bamisitse di mo beile hodimo le baruti ba bang ba mo beile hodimo ba dumelang ho yena ka tsela eo. Jwale o buile ka Kgotso Sithunsa mo bapisa jwang mo? Pele ke kena tabeng eno o mpotsang yona ke batla ho hlakisa taba kena. Rona batho ba South Africa mo ekaba Lesotho, ekaba Swaziland, ekaba Zimbabwe, ekaba Mozambique, ekaba Botswana, ekaba Namibia, re a haellwa. Ke ka lebaka la nke bala dinaha tse ke hobane ke ithutile hobane dinaha tsena tse ke di balileng kaofela di phallela ka hara naha ya South Africa. Mme re phela le merabe yeno, ke se ke ithutile yona merabe yeno hore na re fapana ha re fitla kae. Ke fumana hore ke nnete merabe yena e meng ia fapafapana le rona, empa ha re dumele kaofela ha rona re le jwalo. Re batla re haellwa ku dumela hore moya o halalelang o a rena mme o teng o a phela. Re dumetse ho dintho tse re di jwetswang ke batho ba ntseng ba tshwana le rona hore ha le ka laetsa se itseng le se itseng bophelo bo teng. Kore re tsietsing kapa re tlokotsing ya hore na re robala re jele eng qetellong ya letsatsi kapa re tsoa re apara eng. Fela re lebala hore moya o halalelang ke di tsohle maphelong a rona. Modimo ha o etse phoso mabatho. Yeah. Modimo ha o sebeletsa ka ho tshepahala o a provider. Kore go jwetsa ka nna ha go jwetse ka motho e mong. Modimo ha o sebeletsa ka ho tshepahala o a provider. Jale rona re le batho re dumetse ke batla ho beha ke lentswe la Sotho le ampalehela re phela ho computer, re phela competition. Ke sempete ke a o sia ke masia ne mahloka lebelo. Re tatile re palame fast lane kaofela ha rona le baruti ba rona le dingaka le baloi kaofela ho amathua ho lelekiswa mutlanyana wa motlakase re kekeng ra o tshwara. All right. Hey, hold on. Ka moya ona e ke buang ka ona mabotjho nkebe mathata ana kaofela e re a bonang a etsahala ka hara ntlo ya Modimo ana la ne ba ana taba ya ditempa ana ka be a sa tlotla a tota ho latella ka mokgwa tutileng ka teng. Ha re khutlele tabeng ya Kgotso Sithunsa. Kgotso Sithunsa ke motho a ileng a hohelwa ke monga Madiba. Ha ke bua ka monga Madiba ke bua ka Satane ka sebopeo sa hae a felletse hobane Satane Modimo o lahla mo arola le batho hore o keke wa fihlela batho baka hobane ke na le dikamano tse matla le bona. Mme Satane a re ke tla o bontsha Modimo ho le nna ke na le dikamano tse matla le batho bana.
kore mebuso kaofela e emeng ho hulahulana ka rona dibupua tse batho ba tlameha ntho eno ba se ke ba iphapanyetsa yona. E a etsahala ke ntho e teng. Matla e kgotso Sethuntsha la thola ke matla a noa e kgolo e leng dragone monga Madiba. Hore matla a tle a tlo qala dikereke, hobane bodumedi ba bo Kreste bo ne bo se bo le teng le bona. Okay. Hopola hore Kgotso Sethuntsha o hlahile around 1890 something mono, a tla hlokala ka 1972. Mosebetsi wa Kgotso Sethuntsha e nne le ho rwesa batho, mme Kgotso Sethuntsha o lalata motho ena o thwang ke Alexander Zihleni hore a mo bontshe sephiri sa matla ana. Yaba Alexander wa tsamaya o kgutlela ha habo ntatae moholo Swaziland. Ke ena o nothwa ke Nomalanga, a sebetsa ka Mamulambo le yena. Mosebetsi wa bona e ne le ho rwesa batho ba dikgwebo, baruti, dikereke. Fela Kgotso Sethuntsha yena o la di qala dikereke, a beha baruti ba hae, a thea dikereke tseo tsa ileng a di thea. Ha se patuwe momamedi wa ka ke atla ke tlo o fa dikereke tsena gona ke dikereke difeng tse Kgotso Sethuntsha a ileng a di thea. Ha ona modimo moo, batho ba modimo le utlwe. Batho ba se ba ithetsa, ba nahana hore modimo o teng moo. Modimo moya o halalelang o phela ka hara batho, e seng ka hara dikereke. Moya o halalelang o rena ka hara batho. Moya o halalelang ha o rene ka hara dikereke. Mabatho. Fela he, ha o tla o bapisa motho e kang TB Joshua. TB Joshua o la fuwa matla ana a matemona. Jwale TB Joshua o na rana ministry ka matemona, ka meya ya batho ba shweleng. A kenyelleditse le matla a dimameiti ka hara kereke ya hae. Ke tshehile ke le mona maloba ha ke bona television mono ho hlahisitswe hore lenyoloi ne le theowetse ka hara kereke ha setopo sa TB Joshua se felehetswa. Dikhalti tse ngata mabotjho le bozondo kaofela, le bana ba bang kaofela, bo Mokwena, bo Moporo kaofela, matla a bona e ba sebedisang a romellwa ka matemona ho tswa matswang teng, hobane motho wa nama le madi a keke a kgona ho ya mo matla a leng. O tshwantse a romelwe matla ho yena. Mme matla ano a romelwa ka matemona ana e re bontshwang ka jeno lena ho thwa ke manyeloi. All right. Ke mona leo ne ba le bona le hlaile moo ho thwa ke lenyeloi. Le tswang kae? Hobane setopo sa hao ha o shwa o no sebeletsa mmuso wa lefifi, meya yena ya o feletsa ho ya dibitleng. Ha o fitla dibitleng ba tsamaya le moya wa hao. Hore hona le ntho batho ba sa etsebe mabotjho hore ha nna ke hlokahala ke le mokoto, ha ntse le etsa di-preparation mo tsa lepato laka,
moya wa ka o ntse o rouma ke bona ntho e nngwe le e nngwe e ntseng e etsahala le ha setopo sa ka se felehetswa ha se qala fela se tsetelwa se tshelwa ka mobu moya wa ka o tlameha hore ka mora nako e itseng o tsamaye ida o lo ema phakatoring kapa o ya mo matemona a leng teng haeba ke ne ke le motho wa matemona. Jwale matemona ana katile setopo sa TB Joshua ba tlo molata. Jwale batho ba re ke manyeloi. TB Joshua batho ba modimo ha e ka ba a tluile ana sebetsa ka moya. Ke le ka o checka di baetapele bo o buang ka bona o buile ka Kgotso Sethunsa ore o na sebetsa ka Dragone or monga madiba. Jwale o bua ka hape ka enometapele ore leng TB Joshua ore o ne a sebetsa ka di mermaid ke dintho tsa metsing tseno. So ke le ka o checka ore na ha ke mohlala ka mantswe a mang re bone kapa rutlwile hore baetapele ba bangata ba dikereke ba ya ho yena ba ne ba ya ho yena ba ilong ka matla ho yena hore ba kgone ho tlo phamisa kereke tsa bona. Ebe hobane ho sebediswa metsi dikerekeng tse ngata tsa baetapele ba tswang moo o kare matla ka mantswe se ebe se hlalosa ntho ya hore matla a bona a metsing ka lebaka la dimamedi tseo. Ke potso fela ntate potso ya hao e hlakile ha e hloke rula ke mohau fela hobane ke holetse ka hara tsona dikereke tse sebedisitseng metsi tsa dintho tse tshwarehang ke hotse ke ya metsing le kwa mona nanwa ya le kwa mona ke le ka e bona ka 1979 re ile metsing re tsamaisitswe ke moruti Lehoko e le motho wa baza ene le mozalwane moruti Lehoko ke sa hole yaba ha ba e bone batho bana ka kare he msunkutu monna o bona ntwe ke bona ka sa hola ka le bashanyana hai ha ona sna motho ana e bona. Jwale ko hana mo kereng ke ithutile hore metsi ke nnete ke tlholeho hoduma ile tlholeho modimo ditsohle tse phelang ka hara metsi tse ding ke tse rohakeileng ho tswa le hodimo mme tsa fitla tsa lahlelwa ka hara metsi di phela ka hara metsi empa di ile tsa create bloodline ya tsona ho tloha ho botho ba tshwana le Kgotso Sethunsa le bona bo TB Joshua le bona bo Zondo bana ba bangata. Mohlomong hape he ka mkhokutlisang a teng e ka nna ya ba metsi ha re tsam ke opinion ya ka fela e ka nna ba metsi ana mohlomong hana mathata empa ka lebaka la hobane dintho tsena di etsahala tlasa metsi e qetella e ba connection ya teng ke ka hore re sebedisetswa metsi ano. Connection ke yona hobane metsi ana a rapellwa a mangatshelwa dintho gore metsi ke connection ya bobebe haholo ho ka tsamaiswa le ha o jeswa ka di-liquids di dangerous haholo hobane o lahlelwa ke bophelo ba hao o ka lahlelwa ke dintho tse ngata ehlile metsi a matla haholo ha e ba sebedisetswa seo se bang a sebedisetswa sona. Ha ke no re batho ha ba ya ba lo kolobetswa metsing ho phoso ho tswa fela ona batho bano ba mmusong ofeng e bang ba isa metsing. Ditaelo tse ding ke ditaelo tse lebisang batho metsing ke tsa mohlala o bontshitse hore diprofeto tse ngata tse tswang ka haro kereke a se tsona empa diprofeto tsa dikereke tse o buang ka tsona of manora hangata ke tse
isang batho e le ditaelo di isa batho metsing. Mme bekeng e fetileng mona ho bolokehile hakakang kapa ho kotsi ho lo kakang bakeng sa motho ya fumanang taelo e mo isang metsing e le seprofeto. Kotsi ya baprofeta le batho ba profetuang e nngwe hobane kaofela ha bona ba tsietsing ya ho pholoha. Hobane baprofeta ba tlangweng ha ba sa etse mosebetsi wa bona ba fumana punishment, ba otlwa, ba punishwa, ba tlangwa. Kore dingata dintho tse etsalang ho bona. Ke ka hoo ke ne ke re shebang baprofeta ba ka hara dikereke ke makgoba a dikereke tsena. Ha ona moya o halalelang. Jwale rona batho ba profetuang re tsietsing ya bophelo, re llela bophelo, re fapana le hore re nke moya kapa re dumelle kapa re meme moya o halalelang, o sa hlokeng moprofeta dipakeng, o sa hlokeng ngaka dipakeng, o hlokang wena hore o itshebelletse hore o rene ka hare ho wena. Ke shield. Bona moya o halalelang ke shield ya moya o fosahetseng kapa ke shield ya marumo a tlatlang a lebisitswe ho wena. Ke thebe moya o halalelang. Ke thebe ya di tsohle tse tabeng di tla di lebisitswe ho wena tse sa tlamehang hore du ame kapa di ame lelapa la hao kapa di ame ba bang ba lelapa la hao. Ha ona thebe matla jwalo ka thebe eno ya moya o halalelang. Moya o halalelang la moruti a sena ona le a mmona. Mabatjwa o ka bulela di-line mo tsa bakereki ba tla o jwetsa masa a kokometseng. Ba bangata mpe baruti ba senang moya o halalelang ntate ka ntle ka mona. Ba khopo, ba kgohlahetse baruti ka ntle ka mona. Jo Amedi motla wena tshebeletso ke yo taba tshebeletso nya ratang jwalo radio ho sheletsaneng ona motho motle re hatela pele jwalo re bua fela ona Mamedi motla wena tshebeletso ka moya re bua fela ka moya ona Mamedi motla wena tshebeletso ba le bro ka kutlwisisa botebo ba dintho tsena a ke re mohlala hangata motho ho tla botho ke tsa mohlala o tsamaye o lo khametsi ya noka kapa o fitlo khametsi ya sediba se itseng. Ebe rona re le batho ka se profeto seno re dumela hore a ka lebaka la bane ke metsi ya noka a phalla kapa ka lebaka la bane ke metsi a sediba ke mohlodi o se a tswa ka fatshe. Ebe re dumela hore ha hona letho. Qetello ya seo e ba eng dintho tse batho ba kopanang le tsona. Bohloko ba dintho tsena bo bong hobane batho ba hlotshwa ke moya jwalo ka ha re ile ra hlalosa. Bohloko ba batho ke hore ba be ba sa tsebe hore na ba hlotshwa kapa ba kgathatswa ke moya ofe, ke moya o tswang kae. Jwale ha batho bana ba se ba tshwanetswe mme ba dumela le bona hore ba tshwanelwe ho fedile. Ene ka batho ba ka phaphama. Haeba batho le kgathatswa ke moya kapa dineo tsa lona le di bona di le sukudisa, ho mema moya o halalelang ha o bolele hore o ye kerekeng mabatjho. Ha o bolele hore o tle ho mokoto a o thuse ka moya o halalelang. Ha fela o tswalletswe ka hara leeto, ke ne ke re maloba mona ke re haeba ba etapele ba rona ba re etellang pele ha ba hodiswa ka moya o halalelang ha ba re jwetse. O tataisa bana ba hao ka lelapeng.
ke mosebetsi wa hao jwalo ka mme kapa jwalo ka ntate. Bomadimabe kore haeba o na le bana o tswalletswe lelapeng la boloi mme le wena o sontso o loya, bana bano ba tsietsing ya hore na ba tla llela ho mang. Empa bona ka bo bona bana bana haeba e se le bana ba seng ba hodile ba utlwisisa ditaba tse bualang kgotseletsaneng, ba tla pholoha hobane thapelo ke mahala jwalo ka ha o tjho. O mema moya o halalelang hore moya o halalelang o tsamaise wena. Mme moya o halalelang ke se ile ka hlalosa hore na o lekane hore o qobe eng hore moya o halalelang o tseba o phahama ka hare ho wena. Lwantsha moya wa lehloyo. Mema moya wa lerato. Lerato le tsamaya le moya o halalelang. Ke ipotsa potso e nngwe mona ya hore na re santse re le mono nthong ya metsi ya hore le tailong mono ya hore na hona le ntho e buileng ya hore le beke itse mmalanyana tse fetileng la ka bua nthong ya hore noa e ka iphetola eng kapa eng e ka etsang hore ha e tla ho wena e kgone ho tla ho wena ka tsela eo. Ka mantswe a mang hona jwale o re ha o no o ile mono le kwa mono o ile wa bona no batho ba ne ba sa e bone, mme ha motho wa pele ke qalang ho utlwa tjho jwalo hore a re o ile le yena hana ile o la bona no batho ba bang ba ne ba sa e bone. Jwale ke ipotsa hore na ebe ha se profeto se ka sa re ho nna ke metsing ke lo kgametsi a noka ke lo kgametsi a eng kapa le tamo kapa a eng mo e bang ke rongwa teng, kapa ke lo nka seretse sa mo, kapa ke lo nka lehlaka la mo, ebe o ka se etsahalo hore ha ke kgametsi yao kapa ke nka whatever eo ya mo ebe ke nka noa. Batho ba nkile masa kokometse ke ka ho bona malapa a ferekane hobane ba latile dintho ba di tlisitse ka hara malapa a bona. Jwale dintho tsena di a ba duba. Ha ba tsebe a kere batho ba ba Modimo. Batho ba latile mathata a mangata ba phela le ona ka hara malapa a bona. Ba bang ke nnete ba tswalletswe ka hara malapa a neng a loya, ba siwe le dithokolosi ka matlung ka moo ba sa tsebe, ba siwe le dinoa ka malapeng ka mono ba sa tsebe, ba sukudiswa ke ho kula ka hloho ka mmele, batho ba tetebetse, batho ba hloka ho lokollwa. Ye mong motho le ha re thotse mosebetsi fela o a sitwa ho ka performa mosebetsing hobane dintho tsena di mo hatile. O hatuwe ke dintho tsena, ha di mmatle mono, di mmatla mona hore a tlo qalella a sebetse ka tsona. Mme ha ya lo consult a mo jwetsa hore ho dithokolosi kapa ho eng kapa ntho ena le sietswe e hloka hore ho be le mong ka lelapa a tla mathang ka yona, kapa ba tla ba o tobe straight hore ntho ena e sietswe wena. Haeba o batla ho baballa bophelo ba hao, sebetsa ka ntho ena. Ke o taba mamedi mo tla ena tshebeletso. Morena Jesu ha tloa mona hore ha ke le si fela, ke le sia le moemedi e le moya o halalelang. Jwale ke utlwa ntate Mokotwa ntse a bua ka moya o halalelang, ke a itebisisa tabena, ke a nahana ke re bana bohloka ba moya o halalelang ke re ke utlwa seno. Jwale ka mantswe a mangwe na mamedi mo tla wa ena tshebeletso, ke mahala ho amohela moya. Hey, utlwa wena mathapelo a ka re ke na tabeng ena. Hey, moya o halalelang ke mahala ho amohela. Meya ena e meng re a e patalla. He, ntho ena e tibilena re patalla le ka maphelo a rona le ka maphelo a bana ba rona hobane meya e meng ya yona e batla dihlabelo tsa batho. Empa hape hore moya ona o tlang ho nna ke tsa mohlala, moya ona o buile ka moya wa bondao ke tsa mohlala. Moya ona ke a o patalla because hore o phele ka hare ho nna ke tlamehile ko rekele pudi, ke tlamehile ko rekele kgomo ke tsa mohlala, ke tlamehile ko rekele se itseng, ke tlamehile ke patale monga ke motho ya phedisang kapa ya matlafatsang moya ona ka hare ho nna, ke a o patalla ka tsela e itseng. Empa moya o halalelang ke mahala.
wa o reka ha o patalle meya ena kaofela e batho e ba sokodisang ba e rekile le ena e ka hara dikereke ena o a e reka meya eno bozondo mane ntate batho ba lahletswe ke tjhelete tse ngata hampe ba lo reka matemona mo taba ena e tibile ka mokgwa ke ne ke sa nahane ka teng. batho ba tshiretswe ke ntho e nyane fela e tshirile batho o lo reka ho qhala lelapa la hao o lo reka divorce ka hara kereke ba rekile divorce tse ngata hampe batho kerekeng ya zondo batho ba rekile diqabang tse ba qabantseng le malapa a bona batho ba ile ba matha ba ya kerekeng ya Rivers of Living Waters ba lo reka maphelo a bona ba shwa batho ba mathile ba ya ho TB Joshua ba lo reka maphelo a bona ba shwa ba bang ha ba khutla Nigeria ha ne ba tliswa hae mona ba tlo patwa ba patalletse seo empa senka ka o bolellang sona baruti kaofela ba itsebang hore ba tshwere disebediswa tsa TB Joshua ba mo latela ke senka o jwetsang sona watch the space ba mo latela kapa ba ntse selekane le yena ke selekane hantle hle ke bua ka selekane ba mo latela hobane ba bang sephiri sa hore na TB Joshua selekane o se entse le mang jwang kae ka nako efe ha ba se tsebe jwale ba di tshwere ntho tse ba di tshwereng tse ba nahanang hore TB Joshua o shwele ba tla matha ha ba tlo matha ba mo latela shebella wena ha re kenye moya o halalelang dipakeng mono ba kene ba le bang selekaneng ha ona motho a ba rommeng hore ba ye mono ba ile ka lerato la bona ba tla pholoa fela ka hore ba etse di-confession ha ba tla ikwalla jwalo ka TB Joshua ba tloa fela e tla be sa le o thwa morutisa la robala ha tsoa ba tsamaya jwalo batho ba dilekane ba tsamaya mahedi a mohlaela tshebeletsong ya ratang jalo radio kgausheletsaneng mo ntho di etsalang teng jwale ho na le taba e nngwe mona e ke utlwang e le taba e makatsang haholoholo re santse re le tabeng ena ya go patalla kapa go lefella memeya ke dumela hore ke ka mokgwa o utlwisang ka teng ke moya o kgopo bane ka mantswe mang le ha o sena tjhelete eo ya kgomo ya pudi ya eng ntwe bang e ka hlokala mono kapa o sa kgone ho lefa mongake ha ono kapa whoever e bang o tshweretseno ha o tswe ka hare ho lethwaso leno o ntso le ditlamong hobane ha o so qeta ho patala ho reka moya ona ntate ke boitlami bo thata bono hobane batho ba be ba ya ba lo kena dilekaneng hobane ba habile tse ba di habileng ba sa kgone le hore ba ka sheba ka nqane hore na haeba ditaba tse di sa tsamaye hantle ha re iphumane ka re iphasitse ka leraba mo le leng hore re keke ra tlola ka hare ho lona batho ba dumela ntho e nngwe le nngwe fela hobane ba batla ho fumana sena se ba batlang ho se fumana bona TB Joshua o tsamaile a le tlase dilemong bonyane ha ene ba o na sebelletsa modimo ka o tshepahala modimo wa o fa bophelo ke nnete ha re tsebe nako ya mora motho ona o tla khutlaneng lefatsheng mara bophelo o a bothola jwale re bone
mehlolo hore batho ba sebeletsang dilekane ka nnete ba tsamaya ka tsela tse leng hore ha di re hlakele hantle. Mamere motlana tshebeletsong ya ratang jalo radio kgosheletsaneng ke mo ntho di etsalang teng mme ke ka mokgwa o utlwang tsena ditaba ka teng ka mokgwa di mathang ka teng di monate taba tsena taba tsa moya di a re ama di a o ama momamedi di a nkama di ama wa family ya mo ama di ama mang kapa mang ya phelang lefatsheng mona hobane re memeya e phelang ka haro nama wena mamedi mo tla wena tshebeletso kapa memeya e phelang ka haro mmele ebile di a re ama hobane ha o bua ka kereke o bua ka moya ha o bua ka bongaka o bua ka moya ha o bua ka mantswe ka boprofeta o bua ka moya jwale wena mamedi mo tla na tshebeletso ke dintho tse re potapotileng tse re keneng ka haro tsona tseo jwale ho bohlokwa re sesefe re tsebe hore na moya o itseng ke rata puo ya ntate mo go tla qala mana o tswa kae ke moya o feng ke o sesefa ntho eno ke mametsa antle ke o sesefa ntho eno ke yona ntho e sokodisang o tswa kae jwale ka mantswe a mang ke utlwisisa hore ha memeya e tla re bona fela re wariti ke nnete ka ditoro ebile re batla ho fola re se re kula moya ona o tla jwale ha re kgone ho fumana monyetla wa hore re sesefe empa ke dumela hore ka lenaneo lena ke etsa mohlala personally nna ke ile ka loga ho thwe ke bengaka empa di etsahetse hona jwale tjenana ntho tseno ya ba ke itshela ke tsoa nna ka itshela kare jwale ke batla hore ka lebaka la lenaneo lena hobane re se re tseba re se rena le kutlwisiso ba bang ba rona ha re no wela moo nthong tseo tsa memeya e mengata eo re patalang Mabatho ho na le ntho e etsahalang bathong e ke re batho ba tlameha ho hlokomela hore ba baballe thepa tsa bona hobane baloi ba re tshwara thepeng tsa rona. Batho ba bangata ba ferekane maphelong hobane ba ile ba utswetswa haholo diaparo tsena tsa ka hare hobane ke mo mofufutso wa hao o tswelang teng ka bongata. Baloi ba connecta ha bobebe hampe ka senono. Jwale taba ya boloi ha se ntho re ke ra e qetang. E tlo dula le teng ho fihlella Jesu a kgutla. Empa re ka ipaballa rona ka ho hana ka rona batho ba ke ba emise ntho ya ho kadimana ka diaparo. Batho ba emise ke nnete batho ka nnete re dikojwana di mahetleng ha batho ba lahletse dikatana mane tseleng mane re aya re lo reka re apara ha re tsebe le rona di tswa kae. Dintho tseo di kotsi tseno hobane re tena re ferekana ka hara malapa ka lebaka la dintho tse tliswang ho rona re sa hlokomele, ka lebaka la dintho tse leng hore rona re a fana ka tsona re sa hlokomele hore re a sesetswa ka ho etsa jwalo. Jwale ka nnete ke kgothalletse hobane re a nyalwa kapa re a nyala, re nyala le baloi kapa re nyalwa ke baloi. Jwale ho thata motho a o nyetse o dula le yena a loya. Empa o a mohlola ka ona moya wona ke buang ka wona. Hobane moya wo ke seipone sa bophelo ba hao. Moya wo o tla o jwetsa hore motho enwa o seng o tsamaya le yena hlokomela. Mopholose haeba a dumela hore mopholose. Ba bangata batho ba fanang ka boeletsi. Jwalo ka rona ha re dutse mona re duletse ho pholosa batho bana. Hobane ho ya nneteng fela ha hona motho a re patalang mona.
re tlangwe keng hore re bue ditaba tse beke le beke kapa tsatsi le tjhabang le dikelang ko bana re dumella moya o halalelang hore sebedisa re amohetse thomo hobane Modimo o bona hore ha hona batho ba bang ka ntle ka monono ba ka ba tshepelang leeto lena. Ke ka ho a ileng a re hlwaya hore ke le tshepela leeto lena ntshepahalleng kenang ka hara leeto lena. Ba teng batho ba tlang be leng hore ba tlo fumana ditaba tsena re bua ka tsona. Ho tloha 2011 ho fihla hona jwale tjenana bana ba tswetsweng 2011 ba na le 10 years ha ke bua le wena sentse ba di mamela ditaba tsena. Ba teng bana be leng hore ba rongwe ke le ka bua ka bona ho ja ke sa hlakisa hore na bana bane ba mohlamonene ba ma 2000 le ho tloha 90 ba sa jeng nama ke a tatabeng eo. Hona le ditaba tse ke batlang hore ke di fete. E tle ha ke palama ditabeng tseo bana ba fumane protection ba itseng hobane ke tlo ba arola hore na re ba bona jwang ba etsang jwang re ba bona jwang ho latella mesebetsi e ba e etsang hodima lefatshe mme ba tletseng ba bang ba bona jwale ke ba fumane protection. Re batla dikereke ha re batle Jesu, re batla baruti ha re batle Jesu, re batla boprofeta re batle Jesu. Ka matsama ke dintho tseo re di mathelang tseno empa re sa batle Jesu monga bophelo. Re sa batle yeno ya itseng ke le siela le moya o halalelang. Jwale tjhe ke ka mokgwa o e le maikutlo a ka mme Bibele e re ke khutle ke ya rabe ho madimabe ya beileng tshepo ya hae mothong. Jwale ke thohako e serious eno ha e qala re ho bommadimabe ya beileng tshepo ya hae mothong. Jwale ke sentse go utlwa fela hore ha qala re beya tshepo ya rona hodima diprofeto re a lahleiswa re sa tsebe hore na se profeto seo ke se profeto se tswang kae se tlang ka moya o feng. Hai ntho ya bohloko hana jwale tjena mabotjho he batho ba batla diprofeto. Ntate batho ba lahleile, batho ba lahleisitswe hobane batho ba batla diprofeto. Mme ba profeta ke makgoba a dikereke ka diprofeto hobane ba profeta le leshano hobane ba tlameile hore ba profete batho bana ha batho bana ba se ba le teng. Ha hona diprofeto mona tse batho ba di tholang boholo tsa nnete hobane batho hore ba initiate ba kene ka hara dilekane ba profetelwa fela hore ba fuwe ditaelo tsa hore ba nke se itseng le se itseng jwale be ba kene pheto. Ha hona se seng se fetang seno. Kompa o shebe hore na ba profeta ba sutluwe jwang ke moya wona e ba sa o tsebeng hore na o tswa kae mme ke moya o feng kapa ba bantse ba tseba. Ba bang ba ntse ba tseba mpa boholo ba bona ha ba tsebe. Banana ba profeta ka ba nahana hore ba profeta bona ka moya wa Modimo ba iphumana ba profeta hobane ke meya yena ya matemona boholo ba yona e tletsetseng batho ba profeta ka meya ya bafu ba profeta ka matemona. Bekeng e fetileng ha se bekeng e fetileng kapa beke ka pele e fetileng o bo pontsha ntho ngwe mona ke la ka utlwa e tibile haholo ha o no hore beke le beke ba profeta batho bao ka mantswe a mang ba sentse ba tseba hore ba ile ho profeta. Jwale ya ba o botsa rona ke se profeto se jwang sa hore o sontse o tseba hore beke le beke lo profeta. Letsatsi le letsatsi ho a profetua ka hara dikereke. Na ke ne nkare ha batho ba phaphame o kora o ile branching e itseng ha ba o profetile tsatsi le hlahlama o ko tjhakele branch e nngwe utlo gona tsatsi be kena ka fela o pota di branch tsena o khutlo tlo go jwetsa ona batho ba o profeta ntho e le nngwe na. Alright ya hao
e nngwe o ke ba le ditsietsi tse ngata-ngata. Haeba tshokodiso ya hao e eme mona moo o tlamehang go lo sejelletswa ka moya, o ko kene o ko potapote diprofito tseno di noute fatshe, o di noute fatshe, o qetelle o bone hona batho bana ba fela ba o profita ntho e teng na. Ha qeta o itekole wena, o ko bue le moya o halalelang o thuse hore na diprofito tseo di nepahetse na. Jonna. Ha ke etsa mohlala, motho e mong pele a profeta o tla ba etsa se itseng, kapa pele a o hlahloba o tla ba etsa se itseng. Ke etsa mohlala fela ka bo Snafe, ntho e feng kapa e feng e tlo mo thusang hore a etse seo. Ebe dikerekeng teng ho sebediswa eng hore diprofeto di tlole, hore bona ba tlole ka diprofeto? Ho sebedisa eng? Ba profeta ba sebedisa eng ka ro dikereke? Ke moya o keneng ka hare ho bona, o profetang, ha se batho bao. Mme moya wa matemona o ntso profeta leshano, mabotjho. Bafu ba sebediswang ha se ba kgathetse ba tla pota, ba profete sepoto fela, ba pote ba bue ntho tse ikelang mo di ikelang teng hobane ba kgathetse ko ho sebediswa ho profeta. Ke ne ke hlalosa ke re, ha o fitla dikerekeng tse ding o tla fumana ba profeta ba pheha kgang. Ye mong a rai nyoloi lena la ba bitswa manyoloi matemona ke ntho tshwantse le tsebe batho. Matemona bitswa manyeloi. O ya lenyeloi lena la hao le kgathetse mme manyeo kapa ntateng eo, ha ke re phamisela ntateng eo ka mona o ko khokhe moya o bine mono kapa o ko rapele. Ke ka ho bonang ba bang moya ona ha o tswa o ba tswedisa diphaiphai. Hona le ntwe le bitswang diphaiphai. O bona motho a tlola jwale ka katse tshelwa ka metsi, o sa tsebe hona motho ona energy e kana o inka ka ya le motenya kana ka tsela a tlolang ka yona. Ho bo tlola moya o. Hobane moya o matla. Ha moya o so tswile nameng o na le matla. Ha o kena ka hare ho wena mona wa o tsukutla. Jwale batho ba dineo ba nang le dineo e seng moya ba e bona meya ena. Ke ka ho ba dulang nako ena kaofela ba recruita hore ba kene ba tsebe ho thola ka sephiri sena se ba se bonang. Re bona letsatsi le tjhabane le dikelang, mabotjho. Ke taba tse tibileng haholo mo mamedi motle wa ena tsebeletsong ya ratang jalo radio Kgosheletsaneng tse ke na le ntate Mkoto ka ro sena studio wena motho motle nna ka lebitswa ke mabotjho. Re ntse re gana le nana lena la o le tlang jalo wena beke le beke wena mamedi motle wa ena tsebeletsong le itlela fela ka tsaptsapo. Mamedi motle wa ena tsebeletsong ha o batla ha ebe motho a ile a o romella e re fela a phete a o romelle, empa ha ebe le teng mohlomong eba ha o so lahletswe ke contact eno, re fana ka dinomoro mona wana motho motle mo tlang ho kopana le rona hantle ka sebele wena motho motle mo re tla beng re romela hantle directly e tla ho wena. Nna Mkoto ke utlwisisa hantle ka tabeng eno ya profeto ka hare ho kereke, mme ke utlwisisa le botebo ba yona ka mokgo di leng ka teng. Mme hape ke bone ka mantswe mang hape tabeng tsena o di mara tsona di le jwalo, ke bone bokotsi ya ho dumela fela se profeto. Ka mantswe mang ho ntse o dumeletse hore le se profeto re se challenge, re se sefe go tseba hore na moya ona se profeto sena o hlaha kae. Ke tsela e nngwe o so fane ka yona ke yona eno ya hore all right, ga ba ka ta o profeta mona a ko ye branching ye nngwe e sentse e bontsha hore no ke tsela e bang ye nngwe o re e hlokomela ke yona ena hore ho tla bo tsekisana ka wena ka se profeto, ba tla ba hulana ka wena ka se profeto. Ana ho ba madimabe ha o le motho wa nnewo hobane meya ene ba profetang ka yona
ya o tseka. Batho ba nang le neo ba rua kore batho bana ba profetuang ha ba itekole ba bang ba bona hore na ha ba ne ba fitla ka hara dikereke tseo ba profetua ha ba qetella se le ba profeta le bona se ba profeta ba fitlang na hobane lenane la ba profeta le nyollwa ku recruiter ha ba tswe fela ba profeta bo bano ba tswa mo ba tswang ba ronywa ke moya hore ba kene ka hara dikereke tseo ba recruitua ba o profeta ka jeno lena ho sane so le mo profeta le wena o profeta ba bang le bona ba o ba profetang ho sane se le ba profeta se ba profeta ba bang ke ntwe fetang ke ntwe ke moya o tshwaetsang o mong ke le banta la moya ke ka ho bona dikereke tseo di hotse ka se khahla hobane ha o sheba ka ga dikereke tseo o fumana gore ba profeta ya re ke kereke ka bo bona e nngwe taba kena hona le ntho ya ho utlwa di voice di tsebeng ke tsa mohlala fela batho be leng hore ba profeta le batho hangata be leng hore ba qetelletse ba dingaka be ba utlwa di voice e mo motho o qadile ho di utlwa ha fitla ka ra kereke yeo ya moya e mo motho ke nnete o qadile ho utlwa di voices ha se a kena ka hara le fehlelo kapa a sa fehlelwa kapa e mo motho ntsa dutla fela o qala ntsa dutla ebe ho sothwa o na le moya o tlamehile o lo thwasa di voices tseo a re ke re di sesefe ke eng hantlentle o ba ke tsa mohlala fela bana ho tla botho o tla botho ke sedimo ho tla bo ga ke re ke o thweki o da hlalosa ho thweki ka ke re mama George ere ke go atametse hanyane batho ba bangata ba ile ba bolawa mme ba nkwa ke tloetsa mohlala haholo ka batho ba phelang ka hara qwaqwa clearance bo Bergville mona kore metsi ena e haileng hantle tlasa dithaba mona hona le mahaha a kere mo hantle baloi mosebetsi wa bona e ne le hore ha ba nkile batho ba lo ba beha ka hara mahaha nna ha ke tla hlaselwa ka di voice ke ne ke le qwaqwa kerekeng ya moruti enji ha ke tlo tswa ke palama thaba ka le hlahlamang ke ne ntse ke utlwa fela batho ba bua ka di voice pate ke ne ke qale ho utlwa ka tsatsi leo hore di voice tsena di tla ka tsela e tjena na hobane ba bang ba batho ba fetotseng dithotsela ba pongwe maleme jale puo ha e kopane ba o etsetsa sound ye nngwe hore e qetelle e nwelella o e tlwaela ho fitlella ho tlohla puo e hlakang e tlabeng e bua ke motho yana o shebileng ka hara sekotlolo sa metsi ba re ke seipone message o tsamaiswa ke meya yena ya bafu ya dithotsela le matemona hobane se le cabinet e le nngwe empa motho a tlabeng a fana ka di-message tseo o dutse yena manene o fana ka di-message mara di a fitla ho wena re atla le ho yona eno momamedi ke taba e batlang le tshopodi e batla ke tlo e hlakisa ke e hlalosa hore na le ditoro tsena hore na di tliswa jwang ho wena ntle le bana ba reng ke balwetse bano ke bana ba latuang bo metsing ba tiswang ka tlung o ntse o thwa ke bonkgono le bontate moholo tsona dinoa tsane tse ne ke bua ka tsona ha ke tlo tshaba ho ka bua se teng se ba se tsebang ne beng ba sona hore ke makunutu e sale ba hatile ka maoto a sa tlameha ho tsejwa ke batho
ke lebollo. Puo ya lebollong ke e tsejwang fela ke batho ba bolotseng. Right. Mme ha o ka nna wa tsamaya o ntso ruta bashanyana mo puo ya lebollong ba sa bolla, wa bolawa. Ka hara lebollo ha o kenwe mophatong, baloi ba fitla ba late bang beng ka bona ka mono be ba batlang. Ke ka o tla utlwa o thwa o shwelletse mophatong mme o tla patwa mono le stopo sa hae ha se tle lapeng. Ho bo fitlile beng ba dibaka ba nkile ba bona kore batho ba Lesotho ha ine ba ke tla leka hore ke bona gona ke etsa mokgwa o feng ke re tlise pale ya Mamoshisha kwano gona. Mamoshisha ha tla tshwarwa o fitlile jwang mophatong le hore ba qetelle ba mo bolotsa e le mme a tla tswa le bashanyana ba tswa mophatong ba mo buluditse. Ana ile ka boloi ya lo lata motho athe o tla wa ha fitla bo, mme ba rola le ntsha lentswe la hore lona kaofela ba entseng hore ebe ke tshwaseile mo le a tsamaya ha le tlo phela, mme ba la ba shwa le bona. Jwale ditaba tseno o fumana di fella ho beng ba tsona, di sa tswe di atele lefatshe kapa di atele naha ka bophara jwalo ka dinaha tsena tse mabapi ho di tsebe gona boloi bo teng, boloi ba high grade. Jwale ke taba eo e jwalo e etsahalang. So se re di-voice tse ke eng? Jwale di-voice tseo se bolela hore tse ding tsa tsona di ka mekgahlo le mebedi. Tse ding tsa tsona ke tsa batho bana be leng hore ho louwa ka bona, bana ba fetotsweng dithotsela. Ba bang ke bana ba latuweng mo ba latuweng teng ba tliswa ka mona ho sebediswa bona. Ba tla bentse ba etsa tswetswe eno mono no ntse o tla bo nkgono le bontate molo ba re 1 2 3, bo nkgono le bontate molo ba re 1 2 3. But ka ra ntho eno kaofela bona hore ke dumela hore ntate molo a ka o tswetswe ntho ena ntse le teng, tatwa ka tswalwa ke tla be ke shwekise ntse le teng. Ha hona mo dintho tsena kaofela di kileng tsa hlabolla maphelo a rona. Ra iphumana go ntho tsena ka nnete di a re sebeletsa, ho teng di a re tetebetsa ho ya ho ile. Ke ne ke re hona mono re santse re le tabeng ya di-voice ya hore o buile ka balotsi mohlala fela ke kgola bo mamedi ba bangata ka nna ba tsebe na balotsi ke eng, but o buile ka balotsi hangata ha o le e re ke tsa mohlala ha ebe ke na le bona e ba ke Lesotho, ke tluile mona ka ba ke ikela Lesotho empa ke ba sile ke ntse ba le Lesotho mono, ntse ba le Gauteng mona, ba le Johannesburg, ba le South Africa, nna ke le Lesotho. Ke a kgona ba utlwa ba bua, ke utlwa di sound tseno, mme hangata motho ya pela hao o tla utlwa ditswetswe tseno. Ke di hwana ke re connection eno ke Telegram ka tlara e bea jwa kapa tracker. Ba kgona ho ka bua ntse ba le mona ba le kwana, wena o le kwana, o tsebe gona ho etsahala mo utlwileng teng ba o reportela. Jwale ke ntho eo ye jwalo, empa ka hara dintho tsena kaofela ana tshotleo ye kana e re keneng ka hara yona le bofuma bo kana empa re tshwere dintho tse powerful hakalo, se di ka tlola fela ko hlabolla maphelo a rona hobane re a tetebela, re a shwa, re bolawa ke tsona dintho tse. Kore tlameha ho ba re achieve gore ke sitwa le gona nka e bea ka tsela e jwang gore ke batla tsela ya o ka atametsa batho re be le ponelo pele ka tsela ye nngwe e itseng. Bona batho ba sotleile jwang, bona batho ba thwasang ka ntla mpore re ke shene kaofela ke dingaka, batho ba thwasa ke mathuela hua kae ke batho
ha o kopana le bona ba o jwetsa ka mokgwa ba ka o hlabollang ka teng, ke batho ba bakae be ba ka ba re supetsang bona mona re ka nnete dintho tsena ke tsa bonkgono le bontate moholo ka nnete di a re hlabolla. Nnete ya batleya ka nako nngwe batho ba Modimo. Re sotlaile mabatho ba batho. Re sotlwa ke tsona ntho tse. Batho ba sotlaile ka ntle ka mo. Ba batlwa le ntho tse ba senang tsona. Ha ke bua hape le ka tsona dikereke tsena tse bang di claima hore mohlala fela batho ba reka dintho tse itseng tse tshwarehang, bo metsi, bo ink, ofela dintho tsena tse tshwarang tse ba di rekang ka hare ho kereke, ba re di hlabolla maphelo a bona. Empa ha o tebisisa ka ditaba o fumana hore batho ba kene ka hara dikoloto, ba kene ka hara dikoloto ka lebaka la dikereke, ba bomashonisa ka lebaka la dikereke hore ba ilo nehela kapa ba etse dintho tse itseng, ba fane ka ditjhelete tse itseng tsa diprogramme tse ka hare ho dikereke. Batho ba rekile, mohlala hona le batho ntate ba rekile mosamoko wa kereke, kobo ke ya kereke, sheet ke ya kereke, ntho nngwe le nngwe kore everything, gown ya hae ke ya kereke, everything, di pijama ke tsa kereke, kore tuku ke ya kereke, o robala ka ntho nngwe le nngwe ke ya kereke. Empa motho eno le underpene e beile sefahleho sa moruti ka pele. Batho ba tsietsing ko jwetse hobane ha o ya kerekeng ya Zondo mane ho thwa blessing exchange. The more you pop out the money, the more tla thola di blessings tse fetang batho. Ntate ha ba ya di pensioneng Zondo nanka di 10%. You can imagine ona ha kereke inka 10% out of your 2 million ya pension. Hotwa the more you pay blessing exchange ke the more tla hlonolofala ho feta di ka ntho tse. Ile batho se ba sita o ka lwantsha moruti fela go moruti e sa lo re rekisetsa leshano. Kore wa bona gona ntho e jwa empa ba hatelletswe ka meya yena. Motho o lwana le maikutlo a ya le mong hore na Modimo baneng ha o nlahla o ya mo, empa sa ka qala a bua le moya o halalelang o moya o mahalalelang mpontshe tsela na e nepahetse tsela e seng ke tsamaya kapa ya nepahala. Batho re sotleile mabatho ba tjho kore nna ha ona ntho e ke llang ka yona, ha ke tlo phela bophelo bo tjena ba tshotleho ho isa lebitleng. Ene hono wa nkgathatsa hore re na le batho ba nang le dineo, re na le batho ba hlalefileng, empa batho ba kwalletswe ba kentswe ka hara lesaka, ba kwalletswe, batho ha ba kgone ho ka etsa dintho di etsahale ka lebaka la tsona dintho tsena tsa meya ene re sa itsebeng e tswa kae. Sheba fela hore na ka hara dikereke tsena, sheba ka hara kereke ya Zondo ska hole, sheba ka hara kereke ya Mokwena, dingaka di doctor e seng dingaka tsena tsa setso, di doctor, di professor, batho bana ba rupe bo ka nana go dibuka tse ba di balang tate ke tseo kekeng wa di fihlella, empa moya ona ka mogong le matla ka teng. Ha o re ntate o na le masters, moya ona o tla o pudukanya, o tla iphumana o rola ka disutu mono o le moputswa mono o tshwere masters. Ntho tsena kaofela ntate Mokoto e re ke tse mohlala ke bua ka ntate mong ya matla haholo, ke bua ka ntate mong ya matla haholo e le ka boetapele, ke bua ka ntate Scotch Marokganye, ntate Scotch Marokganye. O na a le kerekeng ya Tirano, o na le kerekeng ya and then a ba bontsha hore o fihlile mo le yena a ikemetse, gore ka mazomang ha kira ikemetse a le hantle, Modimo a mo blessitse, a eme hantle, empa o tswile a sena letho, o hlokomela ka morao hore hey kereke mojele. Jwale ebe o kare mmea e kaofela ya dikereke tse ya bongaka ya rutswetsa
maphelong a rona ha be rena le hona ya rutsetsa ha be re sena hona e re tetebetsa ho feta re yankelwa ntate ha se ntate Scotche a le mong e Mokwena a mo pudukantseng ba bangata ha ba ka tlameha go ya mama ntate ke kereke ke branch itseng fela batho ba jueng ba hlalefile be modimo sala ba file dineo le ditalente ba dinka ba lo dire petle ka ra kereke ya Mokwena kapa yona ye ya Zondo batho ba ka ngwana ha ba bang ba tsoa ka batho bano ba bolaya talente ya hao ba unkele talente ya hao ba fenna o ba ba se maumau fela za motho ntse tsa fela ga motho o nentse le borroko fela di motho eno ke eno a nyolwa a sebediswa ka meya ena jwale batho ba utswetswa batho ba nkelwa ane bohloko ntho eno bane e re khutliseditse morao ke ka hona ke tshwekere pele dikereke tsa bona tse ba kena nthong yena ya selekane batho nentse ba hlaphoetswe tagamonyana o no batla o le betere ba fitla ba senya bona gona ho jwang ka ntle ka mo yo mamedi motlaena tshebeletso nya ratang jalo radio kgotsheletsaneng ke ka mogodi taba dileng ka teng moletsa wa o qetela ke ditaba di ngata mabotjho haeba batho ba keke banka ditaba tsena ka moya ba ka ba di mamela ba ka ba sesefa le bona ba di sheba ditaba tsena tse re buang ka tsona hore na di molemo maphelong a bona kapa jwang ba bapisa dintho tsena tse re buang ka tsona hobane setjhaba se banyaneng se timela ke setjhaba se senang ketapele e hlaphoetsweng hobane qetelong ya letsatsi re sala ketapele ya rona morao e ka ba baruti e ka ba dipolitician ha fela batho bano e le ketapele re ba setse le sitana le dikolong bothata bona ba matemona bo tutile haholo hona le dikolo tse re fumanang hore matitjhere le bo principala ba sebetsetsa ona moya ona ba tsamaya tsona dikereke tsena re tshwere mathata ka mona le ka mona jwale re a tlameha hore jwang kapa jwang re ka mmema moya o halalelang ra kopana ra iphumana se re kopane re ntse se gonya fela mono sa dinotsi mono re bua lentswe le le gore ka mantsamang hao ya bo dikolong jwalo mohlala fela ho ntsona le batho ba hona ntsona le e mong motho fumana hore ba tla o tlosa principal mane go tla ba ya kae a tshepiswe dikerekeng hore kapa ka diprofeta hore a principal o tlo tloa mono o tlo motlosa wena o tla dula kapa ya dingakeng a tle ka meriana hore fela a tlose motho eno mona mabatjho ke mafapheng a puso kaofela eseng sekolong fela e sitana le mesebetsing mona ke campe tse pedi ke campe ya baloi ke campe ya bana ba modimo mesebetsing mona ntate hona le batho ba tletseng fela ho tlolloyana le batho bana ba nang le moya o halalelang ba batlose bothata ba rona batho ba nang le moya o halalelang re tlameha ho ithuta ntho e le nngwe hobane re a bonana le mesebetsi ya rona ya re pakela hore re nonyana tsa siba le leng re tlameha ho etsa one family ho ska re wena o le Xhosa ona ke moZulu nna ke Mosotho ke tswa kae wa sheba fela bana bo tswang le bona ba buang puo ya hao re tlameha ho ba ntho e le nngwe re etse one big family re tla hlola ke yona fela ntho e hlokahalang wa lo uwa dikolong mona matitjhere ntate a mangalo ya a manga yawa ba shwa matitjhere matsatsing ana ntate ba lo uwa ho ya kwana le kwana matemana ke ena ba tla nka ntho engwe le engwe jwale ha re kekeng ra etsa mokgwa re a thibe ha ba rona ke nahe ha re thibeng tsietsi ena hobane sentse re tobane le yona ai ha o bua ka connection jwale o bua ka connection ya moya o halalelang ke opola jwalo mme wa morena Jesu le mme wa
Johanne Mokolobetsi ya re ha ba kopana fela ka nako ba ne ba le mmeleng ya ba utlwa ka mona kampeng bana ba raya ka tene le connection ho bonahala hore bana ke ba le hodimo Mamedi Motle yona tshebeletso ke moya o halalelang le wena hey ha qala mona ntate Mokoto o re ba bodileng ke mo shebile televisioneng ke sa mo tsebe moya wa moraya ka mantswe mang o bontsha hore empa beleng hore ba tsamaya ka moya o halalelang moya wa hae o tsamaisana le bona tswele ke mona a qetella o re tlamehile batho bana ba jwalo e be lelapa jwale wena motho motle sena se re hape ha ke mamela taba tsa ha qetella kore ba tsebang hore bana dineo ba tla o tsamaela moriana ba tla o tsamaela ka meriana ba tsebang hore bana dineo ba tla ya ho kae ba lo consulta fela hore ba sebetsane le maphelo a hao Mamedi Motle yona tshebeletso ka o thusa le re ntse le ka ditsatsing la ka sheko ke re ho wena motho motle re ntse le kane